Ngwipyaw kabu gara ai ahkying aten rai u ga law. Covid-19 a majaw, manaw manang, jinghku jingyu, mung chingsha ni law law, grai jam jau jam hkau hkrum nga ma ai re. Ndai Covid-19 hte seng nna kachyi mi tsun shaga mayu ai. Covid-19 ngu ai gaw, kaja ai, n kaja ai, good and bad i, dai ni hpe anhte loi mi jawm sawn sumru yu ga, shada da jawm tsun dan hkat let n-gun jawm la ai hku matut nna, galaw hkat nga ga, anhte mana maka masha ni a akyu matu grai galaw nga ai manaw manang ni mung nga ma ai. Shanhte hpe mung grai arawng la ai, kaja ai lam hta e matut nna, rau jawm shakut ga, ngu na mung yawng e n-gun jaw ai hku re. Rai gaw, ndai Covid-19 ngu hpe loi mi, anhte n kaja nga ai zawn, kaja mung gara hku re i, ngu hpe loi mi jawm tsun bawng ban i, mayu hku re. Anhte yawng chye sai hte maren, 2020 ning, May shata 11 ya shani kaw nna, WHO i, mungkan a hkam kaja dap kaw nna, ndai gaw global pandemic rai sai nga nna, nau sawng wa majaw ndau kau dat sai i, Wa mung Wuhan kaw nna chyam bra wa sai nga nna ndau dat ai. Kaja nga yang gaw, 2019 ning kaw nna jahtum maga de mu tawn sai i. Rai gaw, dai ni gaw, anhte masha ni grai si mat sai hpe mu lu ai. Masha gaw 4.26 million si mat sai. Ndai ana byin hkrum hkra masha gaw, 200 million i byin hkrum hkra hpe mu lu ai. Population masha hku sawn ga nga yang, myu kaba langai a masha woi mat sai ngu hpe anhte chye lu ai i. Dai hku re ai. Anhte nang kaw e, kachyi mi tam sawk sagawn tawn ai hpe yu shaloi gaw, ndai Covid-19 byin ai kaw nna, myu ni i, mare ni lockdown galaw mat wa i. Lockdown galaw mat wa hte ndai economy drop i, mungkan a sut hpaga gaw hkrat mat wa nna, ndai travel bu hkawm ai lam hpe jahkring kau dat ai i, shutdown galaw kau dat ai shaloi gaw, shinggyim masha ni grau yak mat wa lam hpe mu mada lu sai. Dai hta e, ndai n kaja ai lam, sum machyi ai lam hpe shawng tsun ga lai i. Dai kaw na gaw, ndai myu muklung kaw nga ai ni grau jam jau mat wa hpe mu lu ai i. Yi sun hkauna mung n nga ai shara gaw, bungli sa galaw gaw, bungli n lu mat wa ai. Ya dai ni mungkan a statistic i record kaw e lawm nga ai. Bungli sum mat ai, bungli hkring ra mat ai, bungli pyup mat ai ni grai law ai hku re hpe mu mada lu ai. Bungli n nga sai hte gaw poverty ngu ai, matsan jam jau ai lam grai bai law mat wa ai. Matsan jam jau wa sai kaw na gaw, chye hte maren nta masha zim de n mai nga mat wa ai. Myit mada shara n nga mat wa ai, hpa baw galaw na re n chye mat wa ai. Bai nna, ndai num la dinghku kata gaw ga law hkat ai, grai byin mat wa ai hpe mu lu ai. Domestic abuse ngu ai, la wa gumhpraw n lu jang gaw, madu jan gaw nyaw i, dai hku rai na, madu jan gaw, madu wa gaw n dang hkam rai na, abyen i, dai zawn rai na, ma ni mung matsan mayan rai, byin mat wa lam ni mung grai mungkan hta law nga lam hpe chye lu ai. Hpang masum gaw dinghku hka mat wa gaw kre mat wa, dinghku hten mat wa lam ni law law re lam hpe mu lu hku re. Dai ngut nna hpa baw naw byin ai, anhte makau grup yin hta i? Anhte si mat wa lam, si hkrung si htan ni grai law mat wa sai i? Anhte grai tsawra ai, anhte a kanu kawa ni, manaw manang ni, jinghku jingyu ni, ram ram si mat wa i? Grau nna gaw anhte Hkristan nawku hpung hta gaw, anhte hpung up sara ni sum mat wa ai i? Magam gun manaw manang ni wundoi mat wa lam ni hpe mung anhte hkam sha nga lu hku re. Dai hta e matut nna gaw, anhte nawku hpung mung pat mat wa i, ya nhkawng ning maga de gale wa nga i? Ndai gaw grai laklai hku na byin ai lam hpe mu lu ai. Bai nna anhte matsan mat wa, nawku jawng pat mat wa jang he, nawku hpung kaw lahka n shang mat wa i, anhte a sasana ni yawng hte gaw hkra mat wa ai. Bai nna anhte magam gun dinghku ni yawng matsan jam jau mat wa, daram rai mat wa i, dai zawn re ni byin ai. Bai nna she, ndai ma ni jawng hpaji yawng pat mat wa nna ya, asak gaw kaba chyawng, hpaji tsang gaw kaji taw re, dai hku ni byin taw sai. Ndai gaw anhte a shinggyim masha society gaw adawt hkra ai lam re lam hpe chye lu ai. Anhte Hkristan ni hkrai n re i, yawng yawng jawm nna jam jau taw nga lam hpe mu mada lu ai. Ndai Health Care Trick ngu ai group kaw na shapru tawn ai hta yu shaloi gaw, ndai lang na COVID-19 gaw, ndai asai blood type hte ma loi seng ai nga tsun ma ai. Ndai masha ni hpaji kunghpan ai shara hkan gaw, machyi makaw hkrum sai hte research group ni mung shang ai i, tsi rung hkan e, ndai blood type ni hpe karan ginhka nna research galaw yu shaloi gaw, ndai masha gaw A twi, B twi, AB twi hte O twi ngu nga i, Myen hku gaw, anhte blood type A ni gaw grau katut sha lam hpe chye lu ai. A ni gaw, ndai ahpya lung ai i, fever byin ai kaw mung grai tsaw ai, fatigue byin ai ngu, gawng kya byin ai kaw mung grai tsaw ai i, bai na jahkru ai, sinda machyi ai ni hta mung grai sawng ai lam hpe chye lu ai. Nambat lahkawng gaw B twi, dai ni grai sawng ai. Ndai AB hte O twi ni loi hkyam sa lam hpe chye lu ai. Ndai gaw Health Care Trick ngu ai wuhpung kaw na shapru ai research rai malu ai. Rai yang gaw, ndai gaw anhte a tsinyam tsindam hkrum ai lam ni rai sai, nkau mi gaw, tinang a tsawra ai i, marai langai ngai n nga mat wa majaw, grai jam jau jam hkau hkrum ai, yawn hkrum, hkyen hkrum ai lam ni nga ai i. Rai timung, anhte Hkristan ni na matu gaw, lupwa gawng gaw anhte mahkawn hkawn ai amyu re i. Ndai anhte hpe Karai Kasang gaw shara htawt ai ngu sha, anhte ni gaw dai hku n-gun ta ting da ra i. Anhte yawng lani mi gaw anhte si hkrum na ni hkrai re, rai timung, anhte ashawng ahpang sha shai na re i. Karai Kasang a matu gaw shara htawt ya she re i. Anhte shinggyim masha ga malai nga, everybody want to go to heaven da. Shinggyim masha yawng gaw sumsing mungdan de du mayu sa mayu ai da. But problem is no one want to die nga. Rai timung, manghkang gaw kadai mung n kam si ai nga i. Nang gaw masha gaw n si jang sumsing mungdan n du ai. Sumsing mungdan sa na hkrun lam gaw, si ai ngu hpe lai di ra ai. Yesu nan lai di dan ai majaw, anhte a Hkristan ni a makam hta chyawm gaw, ye, si hkrung si htan gaw jahtum n re ai ngu hpe, anhte n-gun awai la na lam nga ai ngu nna tsun dan mayu hku re. Rang gaw ndai COVID-19 gaw anhte hpe hpa baw sharin ya ta? Ye, ndai kaja lam gaw hpa baw ni byin mat wa ta ngu bai anhte hkaja yu shaloi, dai kaja lam mung bai nga lam hpe mu lu hku rai nga. Rang gaw dai ni gaw hpa baw ni ta nga yang, nambat langai anhte a prat lifestyle changing tai mat ai da. Anhte a sak prat wa i shai mat wa. Dai gaw hpa baw ta nga yang, ndai anhte shawoi gaw shinggan pru jang e, she gumhpraw sumpu hpai ai, azaw hpai ai, i, ndai hku na e sa mat wa hku rai nga. Rang gaw ya gaw dai hku n rai sai da, ya gaw gumhpraw sumpu hpai ai, azaw hpai ai, bai na mask shakap ai, sanitizer ngu ai ntsin, ta kashin ntsin bu la lang ai. Prat gaw dai hku rai mat wa sai. Ndai kumpani shagu hta e, ta kashin ntsin ni shabu mat wa, shanhte na brand dazik hte shabu mat wa sai lam ni, mask ni, dai hku ni byin mat wa sai lam hpe chye lu ai. Dai gaw hpa baw sharin ya ta nga yang e, cleanliness ngu ai, hygiene ngu ai, e, hpe sharin ya ai, anhte shinggyim masha ni hpe. Mungkan ntsa gaw myi hte n mu lu ai, akawng palawng e ndai hkrung kanu ni grai law ai. Ngai gaw ndai lang gaw dai sharin la e. Ndai masha gaw san seng jang nau n machyi ai hpe mu mada lu ai. Anhte nam mare hkan e nga shaloi grai machyi ai, hkali jahkring hkring bu ai, bu ai lam chyawm amyu myu gaw rai na re i, rai timung, ndai masha gaw n san n seng, lata ni n galoi mung n kashin i. Ngai mung maigan ga du hkawm jang she, masha ni lata kashin ai hpe wa, grai sumla hte hkrak rai nna, namdum hkan, hka shin gawk hkan shakap da hpe mu lu ai. Tsawm tsawm e ning ning nga, ta kashin ai e, lamyi ni hkan e ndai hku di kashin ai lam hpe mu lu ai. Taw ta kashin ai sha wa, dara ram sharin ra i, teng a hka. Maigan ga nga hkawm yang, shanhte san seng ai zawn anhte mung hkan san seng ai shaloi gaw, machyi makaw n nga mat wa. Ya anhte gaw hpa majaw, nam maling makau gaw grau hkrak ai gaw rai nga, hpa majaw jahkring hkring machyi a ta nga yang, anhte a hkumhkrang n san n seng ai. Anhte gaw shani hpun ai labu palawng htaw nam hkan, masha hpawng hkan nga hkawm ai hpe, shana dai hku bai wa yup ai. Ngai mung dai hku galaw lai wa i, aw, rang gaw, raw kau ra hka, ngu chye, ndai gaw nye sharama jan kaw na ngai sharin la i. Grai san seng nna i, tsawm nga mat jang, masha gaw machyi makaw nau n nga mat ai, anhte ma ni gaw na hkawt. Anhte gaw ta shin ai shat sha mung, anhte ta raw sha re nga gaw, shat sha hpe e, yawng n shin sai sha, ndai hte sha shin masu, ning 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 nga na, ging ging bai den ai. Dai zawn re, anhte hpe jasan jaseng ai lam gaw, anhte sharin la lu sai, COVID-19. Anhte hpang na lang gaw, nta hpe san sang seng seng tawn mat na, yup ra hpe atsawm di na i, dun ye atsawm ye na, shat shadu sha lam ni, hygiene hpe i, ndai kahti ai ngu gaw, ana ahkya grai hkrung kanu grai rawng ai, anhte gaw n chye ai, kahti ai hpe arawng la i, masha man gaw she, jan e yu la hkra, nga yu dat ai i. Ndai masha ni a mungdan hkan gaw kahti ai ngu gaw grai zai ai hku shanhte hkam la re. Nye manang langai mi jawng gawk kaw e hkang la wa, kahti dat ai ngang jawng gawk kaw na pyi shapu kadut ai i. Ndai kahti ngu gaw grai zai re hka gaw anhte n chye. Hpa majaw nga ndai kahti ai gaw virus rawng ai i. Dai hku re nga ni sharin la ai i, dai hpe tsun dan ai ga. Bai na anhte hpa baw sharin la lu ta, nga yang e da. Ndai lang gaw anhte dinghku, Karai Kasang hte dinghku gaw grau ahkyak nga ai, ngu hpe sharin la lu. Ya mungkan shinggyim masha ni dai hku byin taw nga. Tinang a madu jan madu wa hka mat wa, hkra hkra rai nna galaw sha hkawm mat wa i, bungli galaw hkawm mat wa, shakut hkawm mat wa, atim tinang si mat jang gaw, mang pyi bai n mu kau dat ai i, ding re, buga hte tsan nna ye galaw sha mat wa i, grai anhte ndai family center, ndai Karai Kasang e pyi gaw n lu nawku mat hkra hkra, anhte mungkan kaw e kyin sha mat wa hpe, dai ni mungkan shinggyim masha ni hpe myi hte n mu lu ai virus gaw sharin ya ai. Dai majaw nkau mi na matu gaw, dum nta de bai wa na, quarantine wa galaw i, dai gaw lockdown hte, nta masha ni hte nga rai na ya, kawa hte kasha kasup ai, kanu hte, madu wa hte, tsawra myit grau nna bai ngang kang mat wa ai, grau nna ya, dinghku grau lum mat wa lam hpe nkau mi gaw bai mu lu ai nga hpe, shanhte research galaw da hta madun nga ai. Family center, nkau mi gaw akyu grai hpyi mat wa, Karai Kasang hte grai ni mat wa, Chyum laika man man hti mat wa, Karai Kasang hte right with God, Karai Kasang hte dingman, Karai Kasang hte shading la lu lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, Karai Kasang ngut jang nta masha ahkyak ai, ngu hpe anhte sharin la lu lam rai sai. Nambat masum gaw hpa baw ta nga yang e, climate change, ndai jaw loi tsun mayu law, ndai climate change ngu ai ndai mungkan a, ndai yadi udu, ndai du hkra ladaw shai mat wa lam hpe mu lu ai. Shinggyim masha gaw kaja nga yang a, mungkan ntsa ana hkya law wa ai lam ni, ndai hka tung kaba wa ai lam ni, bai nna ndai nang nawn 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 ai, ga gyi ai ni, ndai ni gaw law malawng shinggyim masha galaw ai law ai. Anhte gaw Karai Kasang e chyu shadu ai, lama mi byin jang Karai Kasang a let htet re ngu hku na chyu mara shagun taw nga. Kaja nga yang e, ndai shinggyim masha ni man-made grai law ai. Ya Wuhan chyawm gaw, man-made i, natural i nga, ya du hkra naw sagawn taw nga i, kadai mung hkrak rai na n lu tsun. Mawa e shadu jang mung, mawa ni gaw n hkap la rai taw nga i. Dai hku byin nga lam hpe mu lu ai. Rang she gaw ya gaw, ndai shinggyim masha ni wa, ga shadawn nna ndai wan bum kapaw ai zawn re ni, ndai earth shifting ngu re i, lamu ga, shanhte mung, mungkan ga gaw yawng li baw hkrai hkrai jawn kamyet taw jang e, nlung ni hpe karang mat wa ai, hpri dat ni, machyu dat ni yawng hpe karang, karang, karang rai jang gaw, lamu ga gaw kahtet wa, kahtet na she ndai gaw hka wan tai mat wa na she, gaw ngwi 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 i, bum ntsa hkan e kapaw mat nna ye, ndai volcano ngu ai myi tawng, wan bum tai mat wa lam hpe mu lu ai. Ndai panglai hka daru, panglai ni i tung wa ai zawn re ni gaw, htaw kata gaw ye shi gaw nnang nawn nawn ai i, nnang nawn nawn jang e, lamu ga ga ai i, prak nga jang he, dai gaw hka wa sun, sun rai na hka dawai byin ai i, hka dawai byin na ye, mare ni, myu ni, muklung ni, katut sha gaw dai rai sai. Ndai gaw natural disaster nga masha ni tsun ai. Dai hku ni byin rai jang gaw, yu i, tornadoes ni i, ndai hpa mahkra le, Chyum laika hta Karai Kasang shabyin ai mung gaw nga ai, rai timung, byin shagu gaw Karai Kasang bai n rai nga ai, anhte shinggyim masha ga shadawn na nbung bung ai lam ni bai yu ga. Anhte gaw hpun ni yawng kran chyu kran kau ma i, yawng kran kau, nbung gaw grai bung loi mat wa i, htaw shara mi gaw wa chyat bai mahkawng, dai na bai bung nhtang wa, nbung gaw grau kaba wa na wut i, dai hku. Dai hku ni byin chyawng rai nna ye, byin nga ai. Dai majaw climate change, shinggyim masha ni gaw, anhte gaw mungkan ga ntsa gaw nga ra ai da ngu sha chye. Ndai hpungtang hpaji chye ai ni she htaw mungkan ga hpe nkau mi gaw yu ya taw ai. Mu le wada htana ni e, ndai ga shadawn na hkyen bum ni, dai ni gaw gade ram byawng mat ai ngu ai. Water level gade tsaw mat wa ai ngu ni gaw, shanhte chye, anhte gaw tsep gawp n chye, mungkan ga gaw nga ra da, nga dik dik, nga dik dik, ndai tabawa pat wun chyin ngu ai, ndai shingra tara, ndai hpe anhte gaw hpa aye n la ai. Ga shadawn na tsun ga, anhte Hpakan e ha yu. Anhte Hpakan e uru hka atsawm lui nga gaw, htu kam ai hku htu, nang de mung shalen kau, u de mung shalen kau, u de mung bai pat kau, ga ni bai kabut kau, yang gaw marang htu ai shi mi kaw na lui taw nga hpe, anhte dai hku di kau ai, anhte ni chyawm gaw n rai nga ai, anhte hpe dang sha taw ai kumpani ni e, anhte kaw hpaga sa galaw ai, hpa ndai mye za law ni hpa ni mung n nga ai, sa galaw sha ai majaw, hka tung jang e n loi mat mat re gaw, dai rai nga ai. Anhte man-made ni tsawmra law ai, dai majaw, shinggyim masha ni mungkan ga hpe gawn lajang na lit nga ai ngu hpe sharin ya re. Ndai COVID-19 ngu ai gaw, myi hte mu lu wa, anhte hpe sa sharin shaga taw nga ai. Ya ndai COVID-19 byin nna mungkan lockdown galaw dat ai shaloi da, ndai tourism ni yawng hkring mat ai shaloi ya, nam jahten sharun ai ni kadai n nga mat wa dat. Grau nna gaw ndai Miwa mung gaw, shi gaw industrial building ni grai law ai, ndai mungdan kaba ni shabu tawn ai air pollution e, jak rung jak rai kaw na matsat shabat re wan hkrup ni shabu ai ndai wa, shinggyim masha dai wan hkrup marawp hkrup nna laning mi hta million kaba hku si ai da. Ya ndai COVID-19 gaw ndai wan hkut n pru mat ai majaw, masha asak myi hte n mu lu hku bai hkye tawn ai million kaba, million kaba re lam hpe, dai ni sawk sagawn ai ni tsun nga masai. Human suffer da, nature flourish da. Shinggyim masha gaw jahkring mi gan machyi hkam ai da. Rai timung, rai tim da ndai natural i ndai shingra tara gaw grai tsingdu tsingman, ahpun naw nam grai htat mat wa sai da. Ndai yege i ndai hkyen mung, hkyen bum ni mung shi shara shi bai kap mat wa da. Nang gaw maning kaw na masha ni gaw drone hte yu kau sai ye. Mungkan world map hpe yu shaloi ye, grau tsip tsawm wa hpe mu mada lu ai da. Grai hkrak mat wa lam hpe mu lu ai. Ndai gaw makau grup yin a anhte hpe sharin shaga lam rai sa i, anhte mung Jinghpaw mung lawan wan n ma mat na matu i, ndai nammak lawhpa myit marin ai hku nna, hpun hpaga ga ai ni i, nhprang htu ai ni hpe anhte grai sadi ra, grai jawm tsun ra i, Mali hka kaw madim dim ai kaw na hkawt i, anhte grai sawn ra ai lam ni byin pru wa sai re. Ndai gaw anhte sharin la lam rai sai law, tsawra ai nu wa ni e. Ndai gaw anhte natural hte seng nna ye, mungkan gaw ye, ndai water quality i hka, pH 7 lai nna me, alkaline water ni tai mat wa sai i, mana maka tsawm htap ai, air pollution ni yawm mat wa, landslide ni yawm mat wa sai lam hpe chye lu ai, maga mi de. Dai majaw, masha gaw grau galaw magang e, natural mung pawt wa ai, ya hte Miwa hkran de e, amyu myu byin nga yu, sandstorm sa wa ai, zaibru laru ru ai, hka tung kaba ai, n loi. Dai majaw, ning re hpe gan jahkring kaw majaw, COVID de pyi, maga mi de, chyeju dum ra zawn zawn she rai nga hku rai nga lu. Tsawra ai nu wa ni e, anhte shinggyim masha ni sharin la lu ai lam ni, law law re lam hpe chye lu ai. Bai nna gaw, hpa baw hpe anhte mu lu a ta, nga yang e, ndai hkaja yu shaloi e, ndai pandemic ngu gaw, moi kaw na nga ai da. Shinggyim masha ni a lam kaw e galoi mung shang wa wa re hku rai nga. Dai hku re, ndai pandemic ngu ai ndai gaw, moi BC 3000 kaw na ya, AD 221 du hkra byin mat wa gaw, 243 daram rai mat wa sai da. Dai gaw sawng dik ai gaw, sawng dik ai gaw hkun ram re, masha million hku si ai. Nang gaw ya anhte gaw ndai COVID-19 byin jang e, jahkring sha byin na shadu ai. Ndai ya na social media kaw grai mying kaba ai, Nas Daily law, Night Farm law nga ni tsun ai hku nga yang gaw, COVID-19 a effect i, ndai COVID-19 a hkra machyi lam gaw, shaning 100 ram rai na re da. Dai majaw anhte gaw ya ndai lawan hkoi na ye agyin pra sa na, i, nmu sha ni agyin sha sa na ngu ai atwi hkaw ram hte sha n mai sai. Shi gaw galu galang hkyen lajang ra sai. Dai hpe tsun ai. Buga hpung kaw na hkawt, nawku hpung gaw ya masha gaw digitalize byin mat wa na, ndai COVID-19 a majaw prat lahkawng brang rai mat wa na, nkau mi gaw nam kaw chyu sa rawng mat na ra, nkau mi gaw ndai digital line de i sa mat wa na mara ai. Ning re gaw, tinang gaw gara maga gara hku hkyen na ngu hpe anhte ni chye tawn da ra na re. Dai hpung hku tsun ga nga yang e, Mahte laika kaw yu shaloi e, Hkristu Yesu bai yu wa na aten gaw da, Karai Kasang a kabu gara shiga yawng chyam bra ngut ai hpang yu wa na re da. Rang gaw chyam bra na matu gaw n loi shi ai. Rai tim, gara hku chyam bra na, shi gaw digital media hku chyam bra na ra ai. Ya gaw kadai mung mungga n mai htaw sa htawn mat yang gaw, online hku nna ye galaw ra mat ai. Dai majaw anhte nawku hpung mung e, ndai digitalize hpe atsawm hkyen lajang ra sai. Anhte hpungtau ni, dai meeting kaw e mana mana baw ja ai ni, hpa mung n mari hkraw, n mari hkraw re i, ramma ni ningmu shamu jang e, jahpaw jang e, gumhpraw namyaw re ni, ya ndai digitalize kaw e atsawm arang bang ra. Dai hku lam sha nga sai i. Nkau mi online e myit n shang sha, mungkan gaw galai shai wa sai ngu n chye n kam hkraw nga. Moi na gaw leng prat n rai sai i. Ya gaw sengkye prat pyi n rai sai, ya gaw mawdaw prat. Lagaw lam hkawm na nga ni gaw, baw ja na ngam kau da na ra, dai hku sha re mungkan gaw. Rai timung, lahkawng maga yu ra i. Ya, anhte gaw grau htup manu ai hku na, anhte hkyen lajang ra ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai shaning grai sawng ai, mi yet na ndai global pandemic, epidemic labau hpe yu shaloi, nkau mi 20 ning na ai. Nkau mi gade ning na, 7 ning na, nkau mi 10 ning, 5 ning dai hku na. Rang gaw ya anhte COVID-19 gaw gade ning han naw re ta, laning mi han naw re, laning mi jan ngu ga le. Rang gaw, gara hku, shi gaw prai mat yu bai pru wa wa re re lu, hka yang e, ndai 200 jan kaw na 20 sawng dik ai 20 a mying han naw pyi, loi mi hti dan mayu. Nambat langai, prehistoric epidemic nga, ndai gaw, Saika ngu ai kaw byin ai. Ndai gaw BC 3000 kaw byin lai wa sai. Plague of Athens ngu ai, BC 430 kaw byin lai wa sai. Masha wan ni, masha sen ni si ai. Anthony Plague ngu ai, ndai gaw AD 165 kaw si ai. 5 million people die. Dai gaw Roma hpyen la ni hpai shang wa ai ana zinli. Shanhte majan dang ai hta, shanhte masha grau si mat wa. Dai gu byin ai, ndai mung plague 5 million. Ya na anhte COVID hte maren rai wa sai, mu i. Plague of Siberian ngu ai, ndai gaw AD 250 kaw byin ai. Ndai gaw gade ning na ai, 20 ning ting na ai, rai tim, masha si ai lam gaw shau ai, 5000 ram si ai. Plague of Justinian ngu ai, AD 500 ram gaw si ai. Ndai gaw, mungkan a population 10 ya hkainung si mat wa. Black Death ngu, ndai mahkang Europe kaw mana maka mying kaba ai, Black Death ngu ai, i, ana zingri kaba. Ndai gaw Europe a population daw mi hpai sha mat wa. Nu e wa e, i, Kukulatli ngu ai, Kukulitli epidemic ngu ai, ndai mung AD 1500 ram kaw byin lai mat wa ai. 15 million sat kau ai e. Ya anhte gaw 4 million sha naw re ai e. Nambat matsat gaw American Plague, ndai gaw 1600 kaw byin ai e. Ndai mung indigenous masha ni hpe sat sharu kau lam hpe mu lu ai. Great Plague of London nga ni, ndai 1600 kaw London a na population 15% hpe e sat kau ai. Great Plague of, i, Marseille, i, ndai mung 30% masha si mat wa ai. Russian Plague 1700 ram kaw byin ai, masha sen mi si ai dai mung e. Philadelphia Yellow Fever, 1700 hkan byin ai. Flu pandemic nga, ndai mung 1 million sat kau ai, 1800 kaw. American polio pandemic, epidemic nga, ndai mung 1900 kaw e, masha grai si mat wa hpe mu. Spanish flu, ndai mung 1900 kaw e, si mat wa ai. Gade ta? Ndai Spanish flu mung ram ram sawng ai law, 500 million i affected byin ai, i. Nga bung dabung masha si ai hpe chye lu ai, i. Tsa lam manga kaw na ngai. Asian flu, ndai gaw Mawa kaw na byin ai, ndai mung, Mawa, Singapore, Hong Kong kaw byin ai, 1.1 million si mat wa. HIV, AIDS, ndai mung nang, 1981 kaw byin ai, i. Ya du hkra 40 million hkam sha taw, HIV mung shi mung pandemic, epidemics langai rai nga ai, i. Ya dai gaw, ya du hkra naw byin ai, i. 18 gaw H1N1, ndai gaw 2009 kaw byin ai, ndai mung 1.4 million, i, kill, si mat wa lam hpe chye lu ai. Bai na 19 gaw West Africa Ebola, oh, ndai gaw 2014, 16 kaw byin ai. Ndai mung mana maka hkrit ai Ebola re ai. Zika virus epidemic, ndai gaw 2015 kaw byin ai. Ya ndai lang na COVID-19 gaw masha kaba kaw law malawng hkra nna masha kaba hpe woi mat wa ai laru zawn, ndai Zika ngu gaw masha kaba kaw bai n byin ai. Ndai gaw ma kaji kaw byin ai. Ma kaji pyi dai mungkan ga kaw nga taw sai ma n rai. O infant ngu ai kanu a kan kata kaw rawng ai hpe, paw dum dum rai shangai wa shangun ai, e. Paw kadun mat wa baw yaw ga, e, mu ai, e. Ndai pandemic ngu baw hpan gaw, htaw mungkan shagu byin na ya anhte na prat gaw, ndai coronavirus ngu ai matang wa byin ai lam hpe chye lu ai. Dai re majaw, anhte a prat gaw, i, anhte Hkristan ni a prat gaw n-gun la na matu, Karai Kasang sha anhte kaw hkye la lu ai. Karai Kasang hpe nambat langai anhte gaw myit masin kayin na, anhte a lawhpa myit marin ai ni n hkru n kaja galaw lam ni hpe tawn kau na i, mungkan a ra marit ai lam hpe anhte ni tawn kau nna, mai kaja lam hku hkan sa na Karai Kasang kaw maju jung na, nambat lahkawng ahkyak ai wa baw, anhte a kun dinghku ni re, kun dinghku, tinang a amyu, kun dinghku ngut jang gaw, ndai ni hpe anhte ni galaw nna, nambat masum gaw, jam jau jam hkau hkrum nga ai ni hpe anhte jawm shada da karum shingtau hkat ai, mai kaja lam hpe jawm ginlen hkat ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, anhte sung sung sawn yu nna, i, Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai mahte mung chyeju dum, yawn hkyen hkrum ai ni mung myit shalan shabran lu la mu ga, anhte shinggyim masha ni galaw ra ai magam bungli gaw, Chyum laika hta ka da nga ai. 1 Htesaloni laika daw kaba 5 kaji 17, 18 kaw e, n sim n sa akyu hpyi nga mu, tutnawng e kabu gara nga mu da, n sim n sa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam, Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Hkristu Yesu hta e nanhte a lam, Karai Kasang a myit ra ai hku re ai, nga nna chye lu ai. Anhte gaw n sim n sa, tutnawng e kabu gara nga na, akyu hpyi nga na, akyu hpyi na nga na ngu gaw, hpu di di nna shani tup n sim n sa akyu hpyi shangun ai n rai nga. Karai Kasang e 24 hour dum taw hpe tsun ai, akyu hpyi ngu gaw, relationship hpe tsun ai. Dai majaw Dawi hkawhkam gaw, "Praise the Lord at all times," nga, ahkying aten hta akyu hpyi ai ngu, Karai Kasang e shakawn ai ngu, myit masin hpe dum shai ai lam hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw tsawra ai nwa masha ni, mungkan ga kaw myit n htum ai sha, tinang Karai Kasang shangun ai magam bungli ni hpe matut nna gun hpai nna, anhte Karai Kasang e mung chyeju dum let, ndai tsinyam panglai hpe mung lai di nna, mungkan ga kaw matut nna, mai kaja magam bungli hta galaw let pra nga ga, ngu nna me e, n daram mi hte e, sawk sagawn nna me e, garan kajan dat lu nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang tut bau sin nga u ga, chyeju grai kaba sai.